Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gapv deix gouv an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz muangx. Da'yietv mv douc naaiv se mv dauh youh diex heuc Leiz Jiem Hin yiem naaiv Naamh Buang Siex, Loz-Hei Saengv, Việt Nam Guoqv gorngv daaih. Da'nyeic mv douc naaiv se mv dauh gorx heuc Zioux Yunh Liemh, yiem naaiv Mbaanh Ziou Siex, Loz-Hei Saengv, Việt Nam Guoqv gorngv daaih. Da'faam mv douc naaiv se yaac yie ganh gorngv daaih nyei gouv. Camv diuh nyei oc, ziex diuh nor borqv jienv mbuo lomh nzoih mienh muoz mangc zipv muangx oc. Muonz yiem ndau zuov gau mbiauz hauh njormh nyei, gorngv diuh fih ndaangc hnoi nyei cai-doix gouv, fih ndaangc hnoi zuqc haiz nyei gux yie faix nyei, jangx duqv juqv hnyangx nyei gux njaaux yie gorngv diuh cai-doix gouv nor. Fih ndaangc hnoi nziex nqaeqv duqv naaiv baeqv lengh hnyangx, i baeqv hnyangx nyei gouv mv bei oc, i buo baeqv hnyangx nyei gouv ziex doic mienh aqv. Naaiv gorngv cin-cor ih daaih fih ndaangc aeqv, maaih dauh dorn jauv dauh sieqv, o, dauh dorn ziouc hiaangx liaauc, ziangh duqv hlo hlang nzueic oc, baeqc sin zaangc yuonh nyei, taux biangh gux zuqc fiouv duqv longx nyei, njang-laangc nyei. Mbiaec yaac mv zaangv nzai, nzai yaac sung, souv jauv ndau yaac sung, m'zing yaac njang normh hlo goiv. Maaih dauh sieqv yaac nzueic oc, zuqc sieqv dorn-go hnangv nzueic aqv. Yie maac yungz cuotv daaih geh, hmien yaac siqv, hmien yaac yuonh, biou hongh yaac sung, lui-houx hnyapv daaih yaac sung, ziangh daaih yaac maaih puix, sin zaangc yaac nzengc nzengc, daav daan cuotv sung wuov. O, daaih cin-seix aqv, wuov dauh dorn za'gengh yietc liuz mingh mangc ngongh, wuov dauh sieqv maiv yietc liuz haaix ndau maaih norm baengh zorng baengh aqv. Hlang hlang nqaeqv nqaeqv nor, faaux norm baengh zorng baengh mingh, auv ndiangx-normh zueiz jienv wuov cong-cong, mangc wuov dauh dorn mangc ngongh, haeqv ngongh. Za'gengh aqv, duqv faam ninh loh, mangc duqv faam ninh liuz aqv, buatc wuov dauh dorn jienh haic, mangc ngongh longx, yie ngongh hiaangx. Wuov dauh dorn ninh maengc daaih zanc ngongh zoih mv bei, wuov dauh sieqv ziouc oix aqv. Oix wuov dauh dorn aqv. Haaix dauh gorngv ninh zungv mingh. Nzuonx maengx ninh oix liuz wuov dauh dorn aqv, ninh diex maac gorngv naaic gaax, maaih longc haaix dauh aqv, mv hinc ninh dorng ziouc betv wuov. Ninh sieqv mienh sai ninh dorng ziouc betv aqv, puix cai puix doix aqv, aengx hiaang cuotv jaax, mangc gaax mingh haaix ndau mienh daaih gorngv camv aqv, la'buix mbuo. Maiv dauh ndorm muonz yaac nzaaux zoux nzengc daic, nzaaux yienh nzengc daic, mbuo zaux nzaaux nzengc gorx daic. Taux ninh mbuo haah nqaeqv sin zaangc haih fioux daic, bingx mbueix gorx daic, maiv maaih haaix dauh hiuv. Ninh diex ninh maac se mangc buatc hmien sieqv aqv, se daaih longc duqv nqox aqv. Wuov zanc hnoi yungz duqv sieqv daaih se noic-noic duqv hlo, duqv diuv hopv, duqv orv nyanc aqv. Haaix dauh daaih gorngv zungv mingh longx longx yaac maiv gorngv, an jienv jiem yaac maiv mingh tuix. Kungx haaix zanc gorngv buatc dauh dorn haeqv jienv ngongh jiex, joux norm zorng jiex norm horngz aqv. Maaih norm yietc liuz maaih norm mbaengx zorng hlang nyei nqaengc nyei. Haaix zanc zungv auv jienv ga'naaiv normh mingh zueiz jienv norm mbaengx zorng mangc wuov dauh dorn mangc ngongh. Bungx wuov dauh dorn dangh ngongh faaux, ninh zuqc congx jienv congx, souv jienv mbaengx zorng mangc faaux. Wuov dauh dorn nyei ngongh njiec mingh dangh ngongh ninh zuqc souv jienv norm mbaengx zorng mangc njiec. Za'gengh haaix ndau nyei mienh zungv daaih gorngv duqv faam ninh faam fuix aqv. Zungv maiv longc aqv. Za'gengh dauh sieqv ganh sin gan sin nyunc. Ninh diex maac naaic ninh nuqv. Wuov yietc dauh mienh guai mienh aqv, cuotv seix maiv gaengh gorngv joux waac. Ninh diex ninh maac naaic gaax longc aqv, longc mbuo longc haaix dauh, longc haaix bung nyei mienh. Kungx nuqv norm mbaengx zorng, nuqv norm horngz, dauh dorn mangc ngongh norm horngz aqv. Za'gengh zuqc congx gau duqv i yiemc congx loh. Wuov dauh dorn zuqc mangc duqv ih hnyangx ngongh you norm dorngx aqv, benx daaih ngongh ciangv nyei dorngx hnangv. Mangc gau ninh zuqc mangc kungx mangc wuov dauh dorn, mangc gau ngongh aqv, mbiauz yangh aqv, sen camv zuqc mv mangc ngongh, wuov dauh dorn horngc jienv ngongh nzuonx. Ninh zuqc gau dauh dorn haeqv jienv ngongh nzuonx aqv. Nzuonx taux dauh dorn nyei biauv aqv, gan dangh ngongh bieqc laanh nzengc, sun jienv ngongh laanh sun nzengc bieqc biauv aqv, mbenc hnaangx nyanc loh, mbenc hnaangx nyanc aqv. Gan ninh nqox zouv hnaangx gau, dauh dorn zouv hnaangx, wuov dauh dorn zungv heuc guai nyei, zungv gox deix aqv, zuqc baengh juangc nyei, zungv gaengh gorngv duqv jiex auv ngongh camv nyei. Mv gorngv zanc hnoi nyei ziangh hoc ninh mbuo longc loz-zinh. Nyaanh auv jaaix, dauh auv ninh yaac ziangh duqv nzueic nyei, mv haih gorngv waac. Ninh nyienz waac hnangv, ninh zungv mv zeiz gorngv mv haih gorngv nyei, mangc buatc naaiv gorngv naaiv ninh yaac haih jatv, haih mangc, gorngv naaiv ninh haih zoux mbenc hnaangx nyanc. Ninh die ninh maa buatc nzaaux yienh yaac nzengc, nzaaux zouc yaac nzengc, baaih dieh yaac nzueic, yangh jauv yaac nzueic aqv. Zuqc wuov dauh dorn zuqc zouv hnaangx, dauh sieqv zuqc zouv lai aqv, buatc i gox fih hnangv nzueic aqv. Yiem naaiv ndau norm gorqv mangc buatc haaix jangx mv maaih jaax-zinh nor. Zuov wuov dauh dorn janx dauh sieqv zungv gaengh benx i gox mv gorngv saaux ngamv jienv zouv lai buatc norm gorqv zuqc nzueic nzengc, buatc zuqc nzengc nzengc aqv. Buatc norm saaiv ndongc haaix la'homv a'mangh daic, norm biauv a'mangh daic hnangv, ninh mbuo i gox saaux souv bieqc mingh aqv, cau zaux bieqc ninh mbuo gaengh mingh zueiz jienv wuov nyanc hnaangx, buatc ninh mbuo biauv zuqc nzueic nzengc. Ninh die ninh maa gorngv, O, mbuo duqv naaiv mv haih gorngv waac aqv. Njang hnoi puix duqv benx cai-doix mv benx, nziex njang hnoi da'faanh haih maaih naamh nyouz nyungc yungz duqv, puix duqv ninh nyei dorn maaih naamh nyouz nyungc, ninh mbuo zuqc longc nyei. Naaic ziangh daaih zoux gong, deix zien haih zoux gong haic, naaic mbenc dieh nzaaux yienv zaanv nzengc haic, naaic fiou-zengv haic, mangc buatc nzengc, longc duqv nyei nor. Dauh dorn zuqc gorngv ninh die ninh maa naaic gaax wuov dauh dorn naaic, meih gengh zien longc dauh sieqv fai mv longc, naaic meih ganh heuc daaih fai? Yie mbuo hnamv gaax meih gorngv auv, meih yaac mv longc, gorngv haaix dauh meih zungv oix longc aqv, naaic meih ganh gorngv mingh lorz daaih fai ninh ganh gan meih daaih. Ninh gorngv se ninh ganh ziouc heuc daaih, wuov dauh zungv ganh oix daaih hnangv. Ninh longc nyei, longc mv dauh hnangv, mv longc haaix dauh oc naaic. Ninh die ninh maa mbuo daaih, daaih duqv doix jaa-gorngv nqaaix daaih hopv diuv. Maaih norm naaiv jiex mienh dieh baaih siangx zuangx jaa-fin, tim mienh kuv. Maaih norm mv baac duqv sipv ninh mbuo nyei nguaaic jaa mienh deix aqv. Wuov zanc nyei leiz hnangv nor. O, mienh haaix nyungc zungv haih mbenc nzengc, haaix nyungc zungv haih zoux nzengc. Wuov dauh sieqv zoux baac hopv baac diuv zuqc yiem aqv, yiem haih zoux gong, zoux sen camv nyanc duqv buo hnyangx, buo ninh buo fuix wuov. I gox zoux, zoux duqv maaih nyanc maaih hopv wuov, gaengh zuangx maaih zuangx, maaih siou maaiz maaic yaac hingh. Bieqc ziou cuotv nquenc nor haiz aqv, wuov ninh nqox maaic hnangv, ninh auv nyiex norm jui nor maiv gorngv waac. Zuov ninh auv mingh hnoi ninh nqox maaic norm ziuh biuv maaic guaa maaic fanh mboh maaic maiv duqv. Zuov ninh auv saaux mingh aqv, la'baac ndoih la'haaix fanh mboh guaa biuv la'haaix guon naaiv, janx bung daaih caangv longc hnangv. Zinh haiz kuaaiv siang aqv, janx bun haiz kuaaiv. Maaic huox duqv daaih zinh kuaaiv zungv benx longc, kuaaiv zungv benx siou wuov. Ninh mbuo zuqc hnamv dauh sieqv naaic maaih cin-fenx haic. Naaic ninh mv gorngv waac, mv gorngv haaix baav ninh zanc jaa tin nyei zoih mv bei, zuqc hnamv haic aqv, zuqc longc duqv buo ninh buo fuix aqv. Buangh hnoi loh, duqv i ninh laaix yungz duqv dauh gu'nguaaz, yungz duqv dauh gu'nguaaz daaih aqv, zuqc aengx buangh hnyangx aqv. Buangh hnyangx hitv naaiv daaih zoux mbuangz yiem orn biauv daaih aqv, bieqc wuic gaengh duqv buo ninh buo fuix zunh loh. Naaic mv duqv gorngv waac, aengx maaih i hnoi hnangv, ninh die ninh maa gorngv, O, naaiv nyei sieqv mv haih gorngv waac, maaih zuqc njaaux mv duqv gorngv waac naaic. Nzauh haic bieqc mbuo nyei gaengh aqv, meih nyei auv se meih ganh njaaux, njaaux duqv haih gorngv waac se benx meih nyei seix, njaaux mv duqv, mv haih gorngv waac se zunh daaih meih nyei seix, meih zuqc zuqc longc loh, meih mv duqv guangc oc. Ninh laangz dau, aengx maaih buo hnoi, buangh buo hnyangx aqv, duqv dauh dorn, yungz duqv dauh dorn daaih, ninh gorngv zuqc maaih naamh maaih nyouz aqv. Maaih buo hnoi mangc gaax, buangh buo hnyangx aqv, gu'nguaaz buangh hnyangx aqv, ga'liangc nzipv jienv gu'nguaaz nyei waac gorngv aqv, gu'nguaaz zungv haih gorngv aqv, ninh maa zungv haih gorngv aqv. Wuov zoux yuoqc doic cangx laangh daaih bungx dauh muoz-doic mv maaih haaix naaiv ginx noic aqv. Dauh nqox gorngv, Aav, daaih dauh dungz daaih nyanc. Naaiv mingh haaix ndau maaic huox, maaic haaix naaiv sen camv zungv maaic duqv nzengc nyei, siou duqv buo hnyangx nyei cun-gaeng nzuonx nzengc daaih, haih hengh wangc nyei. Gimh zien jaa zoih zanc bieqc nyei zoih cuotv tim hnangv nor, se mbenc daaih hnaangx kuv nyei nyanc mangc gaax dauh auv ninh yungz jienv duqv gu'nguaaz cuotv daaih, ninh haih gorngv waac ndaangc, ninh maa gorngv waac ndaangc fai, ninh maa gorngv waac ndaangc fai ninh dorn gorngv waac ndaangc aqv nor. Zorqv zungx daaih daic heuc ninh auv gan ninh nanv. Ninh zorqv nzuqc jouv mingh nzopv dungz dietv naaiv, ninh auv jatv aqv. Ninh gux mingh nzopv dungz dietv naaiv, ninh auv jatv hnangv maiv gorngv waac. Hnangv nor zungv gorngv waac. Ninh zorqv nzuqc jouv daaih hnangv kungx deix kungx deix dungz kuv-kuotv naaiv, wuov dungz beiz hnangv, ninh nzopv dungz dietv tin deix la'haaix. Ninh auv gan ninh waan nzuqc daaih longc laic bung nzopv jaang-ndiev, zoux gatv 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 jaang, hnangv nor gatv, hnangv nor nzopv wuov dungz jaang daaih daic naaiv. Yietc zeiz gorngv yietc zeiz nzopv dungz dietv naaiv, ninh auv zuqc jatv jienv, maiv zeiz aqv, yie buatc nyei gorx mbuo baav jiex hnangv nor. Gorngv duqv joux waac daaih, ninh mbuo gorngv, Ov, hnangv nor mv siangx gorngv duqv joux waac daaih, ninh longc aqv nor. Longc jienv daaih, taux hnyangx wuov, taux hnyangx hitv naaiv zuqc daaih dungz daaih, heuc Mv hietv ninh ong-daa maa diev gorngv aav, njaaux duqv ninh mbuo sieqv gorngv duqv buo joux waac, gan ninh laangh gorngv duqv buo joux waac, ninh mbuo mv noic kuaaiv leiz ging nyei nor, taux hnyangx daaih aengx daix dungz aqv, ninh za'gengh aengx dorh dungz nzuqc jouv mingh nzopv dungz diev naaiv, ninh auv jatv hnangv mv gorngv waac wuov, mv maaih ging noic aqv. Liuz nqa'haav ziouc aengx mingh zomx duqv norm aapv daaih daix zoux kuh jatv haic aqv. Wuov hitv naaiv ziouc zorqv nzuqc jouv aengx nzopv aqc buoz kuotv la'haaix, zorqv nzuqc jouv mingh zong aqc m'nqorngv nzopv aqc buoz kuotv la'haaix. Mv gunv zuqc jatv hnangv mv gorngv waac, o, buo siangx zuqc nduov mv duqv gorngv, gorngv nduqc joux waac hnangv nor ninh fungx nzuonx aqv. Naaiv buo hnyangx ninh fungx nzuonx, o, mv longc aqv naaiv zuqc. Hiuv ninh nqox zuqc maaih buo beic maaih gouv nor, ninh auv daaih gau, ninh haiz hnamv jiex eix aqv. Ninh hnamv bun beic maaiz ninh auv, ninh auv zuqc huangx m'nqorngv. Ninh zuqc haaix dauh maaih gouv nzueic, ninh zuqc zorqv ken daaih gih tor jienv ninh auv nzuonx, nuqv nuqv ninh auv nyie jienv gu'nguaaz faaux gu'nguaaic maaih diqc daan tor jienv ninh auv nzuonx, nzuonx gau taux wuov saeng-hei aqv. Ken ninh auv, ken jienv maaz bun ninh auv gih jienv njamv jienv gu'nguaaz jiex taux bung saeng-hei loh. Jiex taux bung saeng-hei aqv. Ninh auv taux wuov lungh aanx aqv. Ninh auv gu'nguaaz hnyouv sie, jaiv gu'nguaaz daaih wuov hopv nyorx. Ninh nqox gorngv, Naaiv hopv liuz nyorx, meih ganh yangh jauv nzuonx haav, meih nyei gorx, meih nyei diex, meih nyei maa wuov daaih taux meih ga'zien kuv nginh mv nqoi duqv yietc sing, kuv waac mv gorngv duqv yietc joux nyei, mv baac duqv meih longc duqv yie gox, mv longc duqv yie gox, yie fungx meih nzuonx, meih daaih gau yie naaiv mv gunv mun, yie bun dauh gu'nguaaz nzuonx mingh yungz meih. Dauh gu'nguaaz se bun meih lorqc, deix meih dorh duqv sai yiem meih m'bung, dorh mv duqv sai nzuonx yiem m'bung zoux hungh louh zaux. Hnangv nor gorngv ninh auv, ninh auv muic laanh laanh nyei. Mangc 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 wuov jiex suang yaac mbuo duqv bieqc pien taux bieqc pien naaiv, maaih dorh sic ziemx biangh nor, yaac wuov jiex wuom-nyuonh yaac torngx jienv njiec loh. Wuov lungh horngz nyei hnangv, zuqc yaac nyutc dangv dangv mba'hnoi zuqc ziux njang njang laangh laangh hnangv, mv baac duqv haaix ndau nor zuqc dorh sic ziemx biangh daaih yaac wuov jiex torngx jienv njiec. Ninh auv nuqv nuqv mbuox ninh nqox, zuqc yaac mv gorngv waac nuqv nuqv jatv jatv. Ninh auv zuqc baaux cuotv diuh nzung daaih. Ninh auv gorngv, Sic ziemx aac, zoux sic ziemx kaav nqoi suiv mingh mbiouh. Nyaangv daaih faam ninh yiem wuic waac oc. Baac dauh sem noic leiz zeiz fungx mueiz guei oc. Naaiv hnangv nor baamz diuh nzung loh, dorh sic ziemx biangh torngx jienv njiec nza'hmien naaiv ninh zuqc muic luc luc baamz diuh nzung aqv. Ninh mbuo zuqc nungx zing daaih hlo, nungx zing daaih loz ga'lanv nganh hlo mangc wuov loz apc, nungx zing daaih zaaix maengx loz ga'lanv nganh hlo mbiaauc maengx loz ndiangx-guaa hlo. Mangc ninh auv, mbuo duqv naaic cingx naaiv liuz waac mv haih gorngv aqv, duqv buo hnyangx yungz duqv gunv dauh guaax ndongc naaic hlo, ih hnoi fungx nzuonx naaiv taux naaic yie baaux duqv diuh nzung ndongc naaic kungx muangx aqv. Ninh mbuo zuqc nyiemv, muic luc luc nyei, zuqc ken jienv maaz, nyorng faaux guaax maaz orn mingh zueiz jienv, yaac siev mv duqv mborqv maaz nzuonx wuov bung aqv. Aengx heuc ninh auv gih jienv maaz nzuonx aqv. Mv nzuonx ninh diex ninh maa wuov, nzuonx mingh ganh ninh puix cai puix doix aqv. Meih naaic haih gorngv waac nyei, meih mangc yie mv faaux mueic aqv. Meih mv gorngv waac hnangv, mv hitv maaih gih nzuonx aqv nor. Gorngv ninh auv huaang huaang gorngv, zungv maiv gorngv waac. Gengh zien heuc ninh auv nzuonx aqv, njamv jienv guaax nzuonx aqv. Buatc ninh mv benx mienh, mv gorngv nzuonx, meih gunv gorngv jienv waac zoux seix zaangc, hitv gu'nguaaz hlo nzengc aqv, lueic mv nzuonx aqv. Yie fungx meih nzuonx mv gorngv, meih mv gorngv waac, yie singx fungx hnangv, mv zeiz gorngv yie nqemh meih, meih zungv njang njang laangh laangh nyei hnangv. Yie zungv waaic fangx, meih zungv waaic fangx, buoqc zaux nzoih nyei domh nzoih zungv ziangh duqv nzueic aqv. Gengh zien hungh haac lueic nyouz ninh zorng ziepc betv mbuo puix hnangv, puix duqv buo hnyangx nyei, mv hitv mbuo domh nzoih mv leih jaax mbuo nzuonx aqv. Gorngv ninh auv zungv huaang huaang gorngv. Ninh nqox zuqc yie maaih diqc daan hlui njiec, hlui njiec daaih, sortv sortv lungh muic, lungh muic ndiepv ndiepv nyei, sortv sortv lungh muic hnangv ciev mienh nor. Liuz zuqc ninh nqox zuqc yie maaih diqc daan njiec daaih, mbaix mbaix ninh auv nyei mba'dauh, nanv jienv ninh auv nyei buoz, heuc nzuonx aqv, tor ninh auv zungv aengx mueiv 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 ndutv hnangv. Ninh zuqc gueic jienv baaix aqv, baaix buo baaix. Liuz heuc ninh auv nzuonx, ninh auv zungv huaang nqorngv. Ninh nqox zuqc baaix diuh nzung hnangv nor, ninh nqox nyei hnangv nor. Lorngc zeiv Daaih taux nyunc dauh nyangc yiem lauh guei. Daaih taux nyunc dauh nyangc yiem nzuonx oc. Fangx zuqc maux yunh lorngx zeiv guei oc. Ninh mbuo baaux diuh nzung hnangv nor, diuh nzung ninh ei leiz ninh ga'sie. Yietc zuqc yietc dauh mienh jangx mienh naaiv, yiem gu'nguaaz maah deix daaih njiec daaih baaix, baaix maaih buo baaix nyei, cingx jangx baaix mba'hnoi hnangv nyei, baaix gau mba'hnoi aiv aqv, meih zungv nzuonx. Baaix taux mba'hnoi cuotv lamh ndortv zorng, meih zungv jauv yie nzuonx nyei biauv aqv. Yie hnamv zuqc yie mv maaih yunh, mv maaih seix zaangc aqv, yie ganh nzuonx aqv nor. Ninh mbuo se nyiemv jienv cuotv jienv muic aqv. Nyorng faaux faaux maaih deix daaih naaiv, gih maaz jiex suang daaih nzuonx oc, nzuonx nzuonx daaux nzuonx mangc, nzuonx nzuonx daaux nzuonx mangc. Nungx m'zing mangc ninh auv, ninh auv zorqv gu'nguaaz njamv jienv, manc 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 lorz jienv gu'nguaaz gan jauv nzuonx ninh mangc, ninh die ninh maaz nyei biauv aqv. Ninh gih jienv ninh kungx-maaz nzuonx, nzuonx aqv. Taux naaic ninh dorng aqv, naaiv fih ndaangc hnoi nyei gouv aqv, mv baac daaih nyei gux ninh zuqc gox, ninh zuqc muangx deix nyic baan gorngv daaih, yie gu'nguaaz ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo njaaux yie gorngv, yie haiz jangx nyei zungv la'kuqv joux aqv. Maaih deix joux baav gorngv daaih ninh mv nangc nzengc, yie caa zuqc i ziex joux zungv nangc jangx. Gorngv daaih muoz doic nyei doix lorz nyei, muoz doic muangx haaix nziaauc mv doix, muoz doic mv duqv janx oc. Naaiv m'diuh gouv naaic ninh mbuo cai doix gouv sieqv dorn houh saeng, houh saeng gox, sieqv dorn gox, longc jaax im waac nyei gouv hnangv naaic nor oc. Tov muoz doic muangx duqv zuqc yaac longc, muangx zuqc guangc nqoi, muoz doic duqv janx oc. Muoz doic longc duqv zuqc daaih bun norm mbu'ndongx nyei oc. Loz-hnoi maaih, gorngv diuh loz-hnoi gouv. Loz-hnoi maaih i hmuangv mienh maeqv, mv haih maaih gu'nguaaz fu'jueiv. Ninh auv mingh huaav mingh zueiz jauv ndaamv-jauv nyiemv nzauh haic, mv maaih fu'jueiv nor. Nyiemv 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 gau maaih dauh ong taux wuov daaih, meih nyiemv haaix nyungc nor? Nzauh haic, mv maaih gu'nguaaz fu'jueiv. Nzauh haic nor, ninh gorngv, mv nzauh haic maah nor, ninh bun duqv nor gamh zaiv daaih. Meih daaih nzuonx mingh, yietc nzunc meih nyanc hengx hnangv oc nor. Liuz, nor daaih jienv nzuonx. O, nzuonx mingh liuz, nyanc haic gaam kuv zoux yietc siangx nyanc nzengc loh, maaih gu'nguaaz loh. Maaih gu'nguaaz daaih, yungz zoux yietc siangx yungz loh, yungz duqv nduoh muoz dorn ganh cuotv daaih. Mv haih gan cuotv mbuox aqv. Liuz mingh zueiz jienv huaav jauv nyiemv aqv. Dauh ong aengx daaih taux, naaic gaax meih nyiemv haaix naaiv nor? Yie maaih gu'nguaaz daaih yungz duqv camv haic, mv haih cuotv mbuox nor. Liuz, dauh ong gorngv mbuox mv nzauh haic nyei, ninh gan cuotv mbuox nor heuc. Dauh dauh heuc Ih Daaix Waangh, da'nyeic dauh heuc Lorz Daaix Leic, da'faam dauh heuc San Kanv Dau, da'feix dauh heuc Sux Gorqv Pih, da'hmz dauh heuc Uv Fen Si, da'luoqc dauh heuc Luqc Daax Dux, da'cietv dauh heuc Ciqv Ciangh Jorqc, da'betv dauh aeqv, Baqc Zuon Saan, da'juov dauh heuc Jouv Cin Sien nor. Yaac cuotv jienv mbuox hlo daaih loh, hlo daaih liuz, ninh mbuo guaatv bou, heuc mingh zoux bou aqv. Mv kangv mingh zoux bou. Heuc dauh naaic Ih Daaix Waangh. Zorqv dauh Ih Daaix Waangh aqv, zorqv mingh taux liuz, heuc ndaam ndiangx-ngaqv loh, ndaam ndiangx-ndongh. Ndaam duqv ndiangx-ndongh nyei ninh mborqv daic aqv nor, ninh gorngv, nyungc ninh nzuonx mingh mangc dangh diex maac. Mv mangc diex maac nyungc ninh mbuo gengh mborqv ninh daic aqv nor. Bun ninh nzemc ninh yietc wuov dauh Lorz Daaix Leic. O, domh qaqv hungh loh, ndaam jienv nzuonx taux domh guen nyei gaengh ka'ndau bungx mbongx, daaih mborqv domh guen nyei kamx-buoqv mamv nzengc loh. Liuz, mv naaic nyungc qaqv hlo haic, nyungc aeqv, dorh mingh haqv hnangv, dorh mingh daic aqv nor. Ninh gorngv, O, mbuo zien dorh ninh mingh daic nyei, ninh zien daic aqv. Ninh oix nzuonx mangc dangh diex maac nor. Nzuonx loh, bun ninh nzuonx mingh, ninh yienc wuov dauh San Kanv dau mingh. Mingh taux haav tikv, haav tikv, haav ndau haav tikv, haav tikv, haav mv daic. Liuz, hnangv nor nyungc aeqv, noic mv duqv nyungc aeqv, oix zuqc maeqv ndopv hnangv nor. Ninh gorngv, O, mbuo zien maeqv ndopv nyungc aeqv, ninh oix zuqc bun ninh nzuonx, bun ninh nzuonx biauv mangc dangh diex maac nor. Ninh nzuonx biauv mingh yienc sux gorx-piv daaih taux. O, maeqv yaac mv maaih yiemc, maeqv yaac mv maaih yiemc. Ih zanc ninh mbuo ziouc daaih gorngv haaix dauh nauc, yie mv zeiz sux gorx-piv nor naaic loh. Maeqv yiemc yaac maaih yiemc, maeqv gorngv mv daic. Mv duqv nyei, dorh mingh bun ngongh maaz bun sei hnangv nor. Ninh gorngv, O, mbuo zien dorh bun ninh, dorh bun ngongh maaz bun sei nyei gengh daic aqv. Oix zuqc bun ninh nzuonx mingh mangc dangh diex maac nor. Nzuonx mingh yienc, wuov dauh uv fun si, wuov dauh uv fun si daaih taux. O, zorqv nyanc jienv buoqc zorc baeng ndaauv, cuotv huaav mingh, cuotv daaih ninh nyuotv daaih, noic mv duqv daic. Hnangv nor nyungc aeqv, gengh noic mv duqv, maiv naaic hnangv nor zungv noic mv duqv meih daic nyungc. Dorh mingh yaac nyanc hnaangx daic hnangv nor. Ninh ziouc hnangv nor, mbuo gengh yaac ninh nyanc hnaangx naaiv, ninh ga'sie faix haic, nyanc naaic deix dangh nyei ninh zien daic aqv, tov ninh nzuonx mangc diex maac nor. Ninh maaih bun nzuonx, nzuonx mingh yienc wuov dauh luqc daaix doz daaih taux domh ga'sie, domh ga'sie daaih taux. O, nyanc zangx liuz, nyanc zangx, nyanc zangx liuz, nyanc zangx, nyanc duqv 7 zangc hnaangx, naaic gaax maaih mv maaih nor. O, ganh fouv mv maaih hnaangx bun ninh nyanc aqv. Liuz, hnangv nor nyungc duqv mingh fongv ndortv ndaaih daic hnangv nor. Ninh gorngv, O, mbuo zien fongv ndortv ndaaih nyei wuom torngx ninh daic aqv nor. Mv maaih jauv. Nyungc ninh nzuonx mangc dangh diex maac nor, bun ninh nzuonx mingh yienc wuov dauh ceix ciang jorx daaih. Yienc fongv aac, ninh yaac lamz jiex ngaanh aqv. Ziouv jiex ngaanh bung saac fongv aac, ninh lamz jiex ngaanh bung yaac noic mv duqv daic. Hnangv nor nyungc duqv nduov duqv mingh dorngc gemh daic hnangv nor. Ziouc gorngv, O, hnangv nor nyungc aeqv, mbuo gengh nduov mingh dorngc gemh hiuv, yie lorz mv buatc jauv nzuonx, yie gengh daic aqv nor. Yie nzuonx mangc dangh diex maac nor, nzuonx mingh yienc wuov dauh baac zuon saan. O, yienc dauh baac zuon saan mingh, dorh jienv faaux jiex gemh mingh, bungx jienv jiex gemh liuz nzuonx, ninh mbuo nzuonx daaih biauv buatc ninh kungx taux ndaangc biauv daaih. Mv dorngc aqv nor, noic mv duqv nyungc, duqv mingh hietv jienv zaangc zaang taux daic hnangv nor. Ninh gorngv, Huv, nyungc mbuo gengh zaang, yie gengh zien daic aqv, yie nzuonx mangc diex maac nor. Bun ninh nzuonx mingh yienc dauh jouv cin-sien. O, yienc dauh jouv cin-sien daaih taux liuz, zorqv daaih taux liuz, ninh zorqv dapv jienv zaangc zaang, zaangc yaac an cuotv daaih buatc dongh laanh mienh hnangv, mv maaih jauv liuz, naaic gaax ninh mbuo zoux naaiv, naaic gaax ninh zoux naaiv haaix nyungc zungv noic mv duqv ninh daic, ninh ziouc daaih gorngv mbuox, Naaiv hitv naaiv ninh mbuo gunv deic-bung aqv. Mbuo zoux haaix nyungc zungv suei yie mbuo nyei, mbuo zoux mv hingh yie mbuo, yie mbuo duqv gunv deic-bung aqv nor. Heuc wuov dauh yiqc daaih wangh cuotv daaih zoux domh hungh gunv jienv deic-bung aqv. Dongh deix youz doic zoux baengh dauh, ninh mbuo ziouc daaih gorngv heuc nduoh muoz-dorn nyei gouv. Naaiv heuc nduoh muoz-dorn nyei gouv aeqv, yiqc daaih wangh, lorz daaih leic, san kanv dau, sux gorqv-piv, uv fun si, luqc daaih dux, ceix jaang jorc, baac zuon saan, jouv cin-sien nor. Nduoh muoz-dorn nor, nduoh muoz-dorn nyei gouv, duqv gorngv deix mv doix muoz-doic nyei, njang muoz-doic mingh luonc mbuo deix youh. Yie ziouc gorngv diuh loz-hnoi gouv, nyienz waac, sieqv nyienz waac nyei gouv. Loz-hnoi maaih dauh sieqv ciouv heix za'baengc mbaeqc mbiaangc haic. Ninh gorngv heuc za'baengc ding nor wuov, oc, za'baengc ciouv nor wuov. Ninh maa gorngv, Meih naaic ndongc naaic ciouv, gorngv haaix nyungc meih dau haaix nyungc. Meih mingh taux ganh mienh zoux jienv mbuangz, meih nyanc duqv 3 hnyangx waac lorh, nzuonx daaih yie se bun dongh ngongh gouv meih ken jienv nzuonx oc nor. Liuz aeqv, hnoi ninh mbuo mingh wuov sieqv yiemh biauv, daaih ziouc hopv diuv loh, ga'zien mingh loh, mingh taux liuz, hopv liuz diuv mv gorngv waac haaix nyungc gong ninh ganh nzauz zoux nzengc. Ninh mbuo yaac buatc jienv nyei, siev mv duqv zutc biaux. Ga'zien duqv buangv 3 hnyangx loh, za'gengh heuc ninh mv nzuonx. Buangv 3 hnyangx heuc ninh cingx nzuonx. Ninh nqox fungx jienv ninh nzuonx. Fungx jienv nzuonx nguaaz jaa biauv ninh mv longc aqv nor. Liuz nzuonx taux wuov sorng-hlen mbaeqc, i hmuangv nyanc loz-aanx. Ninh nqox buatc wuom torngx deix wuov nyei da'mbiaeqc biangh taux, naaiv se ziemx ndiangx aqv. Mbiouh mbiouh mv mbiouh wuov ninh, ninh nqox duqv nyaah sietv nyei gorngv, Yaac ndau naaic hnangv biangh ndongc naaic nzueic nyei orqc nor. Liuz ninh auv zuov longc nzung gorngv, Se ziemx zoux, suiv ziemx maac kuaax nqoi, suiv minc nor mbiouh. Faam nyaangh daaih, faam ninh yaac weic waac o, faam dauh noic zeiv fungx mueiz oc gueic nor. Ninh ziouc hnangv nor gorngv. Gorngv liuz diuh nzung, ninh nqox haic ninh auv haih hiuv haih gorngv nzung haih gorngv waac nyei loh. Ninh nqox ziouc fungx jienv ninh auv nzuonx mingh, nzuonx taux nguaaz jaa biauv mingh. Aeqv, naaic gaax ninh maa diev wuov zoux haaix nyungc, m'dauh sieqv mingh buo hnyangx yietc joux waac yaac mv haih gorngv, zuov nzuonx taux ndiev suang nyanc hnaangx, nyanc loz-aanx, ninh yaac haih baaux duqv cuotv nzung nyei nor. Ninh maa diev gorngv, Naaic, naaic, gorngv ziangx aeqv, wuov zanc naaiv ninh yiem jienv biauv ninh za'baengx mbiaangc haic, oix nzaeng jaax haic. Ninh gorngv heuc mingh nyanc duqv buo hnyangx waac lorh, nzauh daaih ninh bun dauh ngongh norm maah nor. Ninh naaiv ninh cingx daaih mingh taux ninh nyanc jienv waac, ninh hnamv jienv ih hnoi nzuonx daaih keng ngongh maah nor. Liuz, ga'zien mv duqv nzuonx daaih liuz, ninh nzuonx, ninh maa bun dauh ngongh ken jienv nzuonx nor, ninh deix gouv nangv nyei ndau naaiv hnangv. Mbuo naaiv liuz mv haih gorngv, muoz-doic duqv janv wuov, bye bye. Ih muonz yie aengx gorngv diuh loz-hnoi gouv biouv hnaangx aqv, maiv gong. Duqv gorngv daaih zien mv zien muoz-doic tengx muangx gaax oc. Loz-hnoi maaih dauh mienh, maaih deix mienh yiem zaeqv mbiauz, maaih dauh yiem lorqc hungh taux wuov daaih. Ninh tov, O, nyungc, mbuo zaeqv duqv mbiauz nyungc, yie zuqc bun yie jauv jienv mbuo zorqv deix oc nor. Wuov deix mienh gorngv, Meih mv maaih gong mv bun meih zoux nor. Ninh mbuo ganh nyei hnangv, mv zeiz ninh nyei nor. Liuz, ninh gorngv, O, naaic deix mienh naaic njapv haic. Naaic cih buv baac buv zuqc louc i guv. Hnangv nor zengc liuz dauh mienh, ninh mbuo deix mienh zaeqv mbiauz hnangv haaix, hnangv naaic mbiev zuqc cuonv gouv wuom, hnangv naaic, naaic mbiev zuqc cuonv gouv wuom, ih zanc mbuo zaeqv mbiauz naaic ninh cingx daaih suang zaeqv mv duqv nqaai nor. Wuom mbuo zaeqv haaix nyungc wuom mbuo zuqc zaeqv mv duqv nqaai nor. Liuz, mingh loh, yiem lorqc hungh mingh aqv. Mingh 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 gau taux ziouv mienh wuov, wuov daaih loh ndiangx-zaangc. Ninh gamh naaic oix nyei tongv loz-hnoi mv maaih haaix nyungc tongv, longc ndiangx zoux tongv daaih nzaaux sin lo zaangh wuom hoc gamh tongv. O, buatc ninh taux wuov daaih, ninh ziouc guangc jienv gong zouv loz-aanx bun dauh mienh nyanc, bun dauh yiem lorqc hungh nyanc. Nyanc liuz, yaac biuv hnaangx liuz, ninh buatc ninh mingh gamh ninh tongv, ninh gorngv, Aa, laangz douz, laangz douz zuqc buo louc maah nor. Ninh gorngv gorngv liuz, ninh tongv kou jienv guon mangc duqv buatc jauv nyei guon naaiv ziemx jienv wuom liuz hiuv wuom mv cuotv nor. Ninh cingx daaih ih zanc naaiv mbuo cingx daaih nyei longc ndiangx gamh tongv daaih cingx daaih gamh duqv jienv wuom, zaangh duqv jienv wuom nor. Liuz, aengx mingh loh, mingh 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 gau taux ziouv mienh wuov, jomc nyei hnangv. Mv maaih haaix naaiv, maaih nduqc nduqc norm jiex nyeiz hnangv. Liuz, yiem lorqc hungh wuov buatc ninh oix lamh daic aqv. Gorngv, Meih aeqv, taux haaix hnoi haaix hnoi daic aqv nor. Ninh hnamv gau nzauh cong nyanc nyungc aeqv. Lanv liv aqv, wuov ndorm da'nyeic ndorm bueix jienv hnamv ziangh muonz hnangv gau da'nyeic ndorm ninh hnamv. Hnamv daaih ninh yaac mv ziangh aqv, nzuonx ninh naaiv faanh naaiv nduqc norm jai ninh zuqc zorqv daaih daic nyanc aqv, daaih jangx daaih yiem lorqc hungh nyanc. Nyanc liuz buatc daaih yiem lorqc hungh koi wuov faang daaih, zorqv duqv kuaaiv zeiv daaih zorqv banv daaih waac liuz, Gaatv ninh nyei ninh gaeng, gaatv liuz ninh nyei ninh gaeng liuz, o, yie naaiv mingh meih mv haih daic loh, yaac liuz ziangh ndaauv ndaauv nyei mv haih daic loh, yie yienc meih nyei ninh gaeng aqv nor. Yie naaic daaih yienc liuz, ninh ninh gaeng dauh mienh yietc liuz mv haih daic. Ziangh gox mienh zungv mv haih daic nor. Zuotc duqv ndau naaiv hnangv, ndau naaiv nyei diuh gouv zuotc duqv ndau naaiv hnangv oc. Muoz-doic haih tengx borng ndaauv borng deix oc. Mbuo mienh muoz aengx zipv jienv muangx. Yie aengx gorngv deix camv diuh gouv nangh nangv nor, borqv jienv naaiv mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx oc. Mv diuh naaiv se gorngv taux maaic hueiv nyei gouv. Loz-hnoi naaic, mienh gorngv se maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo maaiz maaic hueiv. Norm laangz naaic se haaix dauh zouv yoc daaih mingh maaiz hueiv daaih nyanc hnangv. Ninh mbuo zuangx lingh zuangx ndeic yoc zoqc nyei, camv-buonc mingh zoux baeqc nyungc gong daaih duqv zinh duqv nyaanh daaih, ninh mbuo yoc aengx mingh maaiz hueiv nyanc aqv. Mv deix i hmuangv mienh naaiv ninh mbuo maaic hueiv, ninh mbuo maaic duqv jaax hlang haic nyei oc. Mienh daaih taux naaic daaih maaiz nor se naaic taux gorngv cuotv jaax hnangv loc. Haiz ninh mbuo gorngv duqv jaax hlang haic, mienh yaac mv kangh maaiz ninh mbuo nyei. Daaih nor deix hnoi jiex hnoi ninh mbuo maaic mv duqv ninh mbuo nyei hueiv. Ndaangc wuov se maaic duqv deix nyei lorqc, gunv zoux gau mienh yaac gunv hiuv duqv camv. Haaix dauh yaac gorngv mbuox jaax gorngv mbuox doic. M'deix i hmuangv naaic maaic hueiv se maaic duqv jaaix haic nyei nor. Laanh mbuox laanh naaiv gorqv-mienh, ninh mbuo yiem naaic norm laangz yiem nor deic-bung naaic ninh mbuo hiuv duqv. Haaix dauh yaac simv jienv m'deix i hmuangv nyei hueiv mv maaiz. O, zoux gau m'deix i hmuangv se gengh maaic mv duqv hueiv, yaac mv duqv zinh nyaanh longc aqv. Maaic mv duqv mv baac yaac an ga'lauh daaih waaic. Hueiv jiex mbuov nzengc aqv. Hueiv yaac zeix jiex mbuov yaac zeix maaic mv mingh. Zoux gau ninh nyei nqox tor jienv deix hueiv camv nyei jiex mbuov daaih naaic zengc camv nyei ninh zorqv tor ndaam jienv dorh mingh guangc nor. Ninh auv cingx daaih gorngv, Wuov naaic meih dorh jienv haaix naaiv mingh haaix ndau? Ninh nqox gorngv, O, naaiv deix hueiv naaiv jiex mbuov nzengc aqv. Mbuo ganh yaac nyanc mv benx, maaic bun mienh cuotv yaac nyanc mv benx. Naaiv dorh mingh guangc hnangv lorqc, an jienv ndau yaac mv lamh zoux haaix nyungc nyei nor. Ninh auv gorngv se, O, mv nyungc meih muangx yie gorngv. Naaiv hitv naaiv mbuo zorqv hueiv daaih biaux jienv, zorqv sieqv gouv mbuo nyei hueic longx, zorqv buo gouv naaiv hueic jiex mbuov naaiv daaih biaux jienv, peux jienv, maaic bun mienh, mienh yaac mv hiuv lorqc. Mbuo maaic zanc nyei mienh daaih longc mbuo nyei, mv nzunc siangx nyei mbuo maaic duqv aqv nor. Ninh nqox gorngv, O, mv dungx zoux hnangv naaic. Zoux hnangv naaic naaiv se nduov mienh hnangv mv benx. Hitv daaih mienh nyanc wuov mienh yaac maaih baengc zingh cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo yaac mv maaih yiemc gong, mv dungx zoux hnangv naaic lorqc nor. Ninh auv gorngv, Aav, naaic mv dungx nzauh heix maah. Yie peux jienv naaic zoqc nyei hnangv, mienh yaac mangc mv hiuv. Mbuo i hmuangv mv gorngv naaiv mv maaih haaix dauh hiuv duqv lorqc, mv gamh nziex nor. Ninh nqox gorngv mv baac ninh auv yaac mv muangx. Ninh auv se gengh zorqv m'deix hueiv daaih peux jienv loh. Zorqv sieqv gouv hueic longx, buo gouv hueic jiex mbuov dorh daaih peux jienv. Ninh zuqc mingh gorngv mbuox ndau laangz mienh aqv loh. Heuc ndau laangz mienh naaiv oix longc hueiv daaih gan ninh maaiz. Mv nzunc siangx naaiv ninh maaic zanc nyei hnangv. Ziouc jangx ndaangc wuov se ninh maaic yietc jaan naaic biaa hauh. Ih zanc naaiv ninh maaic yietc jaan naaic buo hauh hnangv. Ndau norm deic-bung naaic se mv maaih haaix dauh maaic hueiv ndongc la'buo zanc lorqc. Heuc gorqv-mienh njuov daaih longc la'buo nyei nor. Ndau laangz mienh hiuv duqv se yaac m'daaih haiz gorngv se m'deix i hmuangv naaic maaic hueiv zanc haic aqv nor. Yietc laangz mienh baeng jienv douh daaih maaiz la'buo nyei hueiv aqv. O, gengh se maaiz gau la'buo nyei hueiv gengh camv haic aqv loh. Deix i hmuangv naaic la'buo maaic duqv hueiv camv haic nyei. Maaic gau hueiv zungv aav lamh deix nzengc aqv. Zoux gau maaih hnoi maaih dauh m'sieqv mienh daaih taux naaic daaih lorz buangh la'buo gorngv waac. Naaic gaax la'buo i hmuangv zoux haaix nyungc, maaic haaix nyungc hueiv, bun ninh mbuo dorh nzuonx mingh zouv nyanc liuz aeqv, yaac yietc biauv mienh ga'sie mun nzengc. Mv baac aeqv, naaic la'buo nyei juv, la'buo nyei lomh miu nyanc baac m'deix hueiv zuqc loh nyei loh ndau deix zoux hnangv. Nqemh deix huaang maaic hueiv daaih mv zingx bun la'buo nyanc liuz, la'buo cingx daaih hnangv naaic nor. M'dauh deix i huaang naaic ninh nyei auv cingx daaih dau gorngv, Ov, dorc aac, naaic se meih ganh mangc gaax meih nyei caeng fai se meih nyei wuom mv nzengc hnangv. Yie mbuo maaic hueiv naaiv se yie mbuo maaic zingx haic nyei oc. Yie mbuo nyei hueiv longx haic nyei. Meih mv dungx nzauh heix, yie mbuo mv huon zoux. Hnangv se gorngv yie mbuo huon zoux nor, maaih lungh maaih ndau buatc nyei. Yie mbuo huon zoux huon maaic hueiv waaic nduov mbuo muoz-doic nor, hnangv naaic se mba'ong piqv aeqv, yie mbuo mv huon zoux lorqc nor. Gorngv baac wuov dauh mienh sieqv mienh gorngv se, O, nyei se guv liangc se gengh la'buo nyei wuom fai se la'buo nyei caeng mv nzengc hnangv nor. Gorngv baac wuov dauh mienh sieqv mienh yietc nzuonx mi'aqv. Maaih dauh auv naaic ninh nyei nqox cingx daaih gorngv, Viv, meih naaic gorngv waac gorngv dongh nor deix hiev gamh nziex haic nyei. Meih zoux dorngc mi'aqv, meih zungv aengx huon gamh duqv laengz. Meih zoux dorngc a'deix mba'ong piqv, mba'liqc jaam nor naaic meih gorngv duqv hiev haic gamh nziex nyei oc nor. Naaic auv gorngv, Aav, naaic se mv gamh nziex lorqc, mbuo mv gorngv naaic mv maaih haaix dauh hiuv. Gorngv baac aeqv, la'buo i huaang youc nyanc biouv lungh huaangx bueix njormh. Muonz naaic lungh duih mbiungc hlo nyei. Naaic auv bueix njormh jaiv, ov, gengh se mbeix buatc. Mbeix buatc naaiv mba'ong njiec daaih piqv la'buo. Mba'lingc njiec njungx njamc, mba'ong piqc pungx paengx nyei njiec daaih piqv jaam ninh mbuo. Naaic auv m'dauh naaic se youc gamh nziex haic nyei, m'daaih gueic gueic baaix baaix nyei tov. Ov, naaic se gengh mv zeiz gorngv daan yie ganh zoux, naaic liemh nyei nqox jauv jienv yie zoux hnangv. Mbuo aax piqv nor piqv nyei nqox hnangv nor. Ninh nqox gorngv se, Orv, naaic se gengh mv zeiz lorqc. Naaic ninh baav jienv ninh nyei auv nyei, mv bun ninh nyei auv hnangv naaic zoux, mv baac aeqv gorngv mv muangx. Ninh nyei auv ganh zoux hnangv, oix piqv piqv ninh nyei auv, oix jaa jaam ninh nyei auv hnangv nor. Ov, ninh auv daaih gueic gueic baaix baaix nyei tov yiem naaic zoux. Ninh nqox haiz ninh auv njormh jeiv ngongh ngutv nyei, yietc sin cuotv hanc nzengc, ninh nqox cingx daaih heuc ninh nyei auv fingv daaih. Naaic gaax ninh auv zoux haaix naaiv hnangv naaic nor. Ninh auv mbeix buatc naaiv, gorngv se ninh mbeix buatc mba'ong njiec daaih piqv ninh, mba'liqc njiec daaih jaam ninh, gengh gamh nziex haic nyei nor. Gorngv mbuox ninh nyei nqox. Ninh nqox cingx daaih gorngv, Ov, yie daaih gorngv meih mv muangx. Mbuo yiem seix zaangc naaiv se mbuo mv dungx huon zoux waaiv mienh, zoux nduov mienh. Mbuo mv huon dungx gorngv. Mbuo gorngv nor, mbuo huon zoux nor, mbuo waaic yiemh gong. Hnangv naaic se mbuo nduov duqv mienh lorqc, mv baac aeqv, mbuo yiem wuov ndau mbuo yiem mv orn. Mbuo nyei hnyouv mv orn-lorqc naaic, meih cingx daaih mbeix buatc hnangv naaic. Jiex liuz mv nzunc siangx naaiv se oix zuqc jamv buoz-qiex oc. Jiex liuz se zoux haaix nyungc mbuo zoux zingx nyei hnangv, mbuo mv dungx zoux huon waaiv mienh, huon nduov mienh nor. Yiem muonz ninh nyei auv mbeix buatc liuz hnangv naaic se ninh nyei auv naaic yiem naaic daaih, daaih mv gamh zoux nduov mienh aqv loh. Daaih mv gamh dorh deix hueih jiex mbuov naaic mingh peux jienv maaic aqv. Ninh mbuo cingx daaih zorqv la'buo nyei hueih longx daaih maaic hnangv. M'daaih gan jienv deic-bung jaax. Mienh maaic yietc janv bi hauh naaic, ninh yaac m'daaih maaic yietc janv bi hauh. Ninh mv gamh hnangv ndaangc wuov nor maaic yietc janv biaa hauh aqv. Zuqc yaac mv gamh zorqv hueih waaic daaih peux jienv maaic yietc janv buo hauh aqv. Daaih zoux gan jienv deic-bung leiz zingx nyei hnangv, haaix dauh longc duqv longc, longc mv duqv nor se daaih mv benx haaix nyungc aqv. Yiem naaic daaih se ninh guaih heuc daaih, ninh mv gamh zoux doqc zoux cunv, mv gamh zoux waaiv zoux nduov mienh. Diuh gouv naaic gorngv nzengc hnangv naaic. Yie aengx gorngv diuh mienh njapv mienh nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih i hmuangv mienh ninh mbuo yiem jienv. Ninh nyei nqox naaic se yaac daaih ziangh daaih njapv haic nyei oc. Haaix nyungc aeqv, kungx douh hnamv oix nyanc mienh nyei hnangv, sieqv mv duqv bun ninh nyei mienh. Ndau laangz mienh naaic maaih dauh doic, haaix zanc mv baac kungx nor oix daaih heuc dauh mienh jangc mienh naaic, mingh jauv ninh nyei doic naaic nyanc hnaangx hopv diuv. M'dauh doic naaic se ninh mbuox ninh nyei doic mingh taux nor, ninh daaih Haaix nyungc kuv ninh yaac m'daaih zorqv cuotv nzengc daaih bun nyanc. Mbenc ndongc haaix nyei longx, mbenc duqv ndongc haaix nyei maaih hnyouv. Dauh mienh jangc mienh naaiv, mingh jauv ninh nyei doic nyanc hnaangx. O, daaih nor lauh mv lauh, lauh mv lauh yaac mingh jauv nyanc aqv, mingh hopv diuv nquin nzengc cingx daaih nzuonx. Maaih hnoi ninh nyei doic aengx heuc dauh jangc mienh naaic, mingh jauv ninh nyanc hnaangx, ninh maaih orv kuv haic nyei nor. Ninh auv cingx daaih gorngv wuov, Ih hnoi meih mingh haaix? Ninh nqox gorngv, Aa, mv mingh haaix ndau lorqc. Mingh hnangv maengx wuov dauh doic wuov ninh heuc yie mingh jauv ninh nyanc hnaangx, mingh hopv diuv, mingh jauv ninh nyanc hnangv. Ninh auv gorngv, O, wuov meih se haaix zanc mv baac yaac daaih nor mingh jauv ninh nyanc hnaangx, haaix zanc zungv mingh nyanc ninh nyei hnangv. Mv nyungc se wuov ndau yie zouv duqv deix orv-laapc nor, meih zorqv biou jienv dorh jienv mingh lomh nzoih nyanc oc. Haaix zanc zungv yaac nyanc la'buo nyei hnangv mv benx nor. Ninh nyei nqox gorngv se wuov naaic duqv doic heuc mingh nyanc nor se mbuo daaih hiuv duqv jauv la'buo nyanc hnangv. Mbuo mv zuqc dorh mingh lorqc. Mbuo nyei naaic zoqc nyei hnangv, dorh jienv mingh yaac bun mv nqoi nyanc. Dorh mingh zuqv laanh feix hnangv. Mienh heuc mbuo nyanc naaic mbuo daaih hiuv duqv mingh jauv mienh nyanc hnangv nor. Naaic auv gorngv, Wuov haaix zanc zungv jauv mienh nyanc hnangv, mbuo mv dorh yietc deix yaac se mv benx mba'lorh nor. Ninh nqox gorngv, Aa, gengh mv benx haaix nyungc lorqc nor. Gorngv baac ninh nqox yaac daaih aengx gengh se lorz lui-houx daaih zuqv jienv longx nyei yaac mingh jauv ninh nyei doic nyanc hnaangx hopv diuv. Zoux gau mv lauh camv, ninh nyei nqox naaic yaac aengx mingh wuov ndiev hei mingh maaiz duqv deix mbiauz hlo nyei, maaiz duqv deix mbiauz camv nyei, hlo yaac maaih, faix yaac maaih zorpc jienv, dorh jienv nzuonx taux biauv daaih. Naaic auv gorngv, Ov, naaic ih hnoi meih maaiz duqv deix mbiauz camv nyei maah nor. Ninh nqox gorngv, Aeqv, yie mingh gau hei se maaih dauh mienh ninh maaic mbiauz zanc nyei hnangv. Yie ganh ninh maaiz duqv deix camv nyei lorqc, dorh jienv nzuonx daaih mbuo nyanc nor. Doix jienv hnoi, ninh nyei doic haaix zanc yaac heuc ninh mingh nyanc hnaangx hopv diuv wuov dauh doic wuov, daaih taux naaic daaih nziaauc. Ninh auv gorngv se wuov heuc, gorngv mbuox ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox mbuox ninh nyei haih nziaauc doic jauv la'buo yiem naaic nyanc hnaangx. La'buo ninh nyei nqox naaic haaix zanc zungv mingh jauv dauh doic nyanc hnangv. Se ih hnoi buangh jienv ninh nyei doic taux naaic aqv. La'buo yaac maaiz duqv mbiauz camv nyei, heuc ninh nyei doic jauv la'buo yiem naaic nyanc nor. Ninh nqox gorngv, Aav, naaic se gengh aqv. Haaix zanc ninh daaih jauv mbuo nyanc yaac duqv nyei lorqc. M'deix mbiauz naaic kuv nyei naaic. Maaiz duqv deix mbiauz yaac hlo junc nyei naaic, liouh jienv mbuo ganh nyanc hnangv, sieqv mv duqv bun ninh nyei doic nyanc nor. Naaic auv gorngv, Aav, meih naaic mv dungx hnangv naaic zoux maah. Meih haaix zanc zungv jauv mienh nyanc hnangv. Meih buangh jienv meih maaih mbiauz orv kuv naaiv se ninh taux naaiv mbuo heuc ninh jauv mbuo nyanc maah, mv dungx gorngv camv aqv nor. Naaic auv gorngv nyei heuc ninh nqox oix zuqc cuotv naaiv ndau wuov nyieqc domh ting mingh jauv ninh nyei doic hopv diuv hopv wuom yiem naaic gorngv waac. Ninh mingh zouv mbiauz orv nor. Ninh nqox cingx daaih aengx dau, Aa, mv nyungc se meih mingh jauv ninh gorngv waac. Meih mingh zipv ninh jauv ninh yiem naaic gorngv waac. Yie ganh zouv mbiauz orv, yie ganh zouv cingx daaih kuv hnangv nor. Ninh mv bun ninh auv mingh zouv mbiauz orv, ninh ganh mingh zouv. Ninh auv yietc cuotv nyieqc daaih jauv ninh nqox nyei doic gorngv waac. Ninh nqox bieqc huaav saah mingh zouv lai zouv hnaangx, zouv mbiauz orv. Zouv zuqc aeqv se gengh haiz deix mbiauz orv gengh haiz gaam kuv haic nyei. Ninh baaih jienv dieh ndaamv mbiauz orv daaih an ndau dieh loh. Mv nzunc naaiv ninh se yaac m'daaih ginv jienv wuov deix mbiauz dorn ndaamv daaih hnangv. Liouh jienv naaic domh mbiauz liouh jienv liuz mbuo ganh nyanc. Ndaamv jienv bouh faaux naaic dieh daaih baaih jienv dieh, heuc ninh nyei auv heuc ninh nyei doic faaux daaih zueiz jienv naaic dieh nyanc hnaangx. Ninh auv buatc ninh nyei nqox ndaamv mv nzengc mbiauz, naaic auv cingx daaih gorngv, Aa, wuov naaic meih ndaamv nzengc mbiauz nyei, ndaamv mv nzengc nor yie aengx mingh ndaamv nor. Ninh nqox gorngv se naaic yie ndaamv nzengc nyei lorqc. I dauh mbiauz hnangv, fungc nor deix ndaamv mv nzengc laeh, yie deix ndaamv nzengc naaiv nyei aqv nor. Mv maaih nyei aqv nor. Ninh nyei doic gorngv, Aav, mv dungx gorngv aqv, naaic m'daaih gaux nyanc haic aqv. Yie hnyouv sie aqv, daaih mbuo nyanc hnaangx aqv oc nor. i buo dauh zueiz jienv naaic dieh nyanc hnaangx. Nyanc baac hnaangx se ninh nyei haaix nziaauc doic cingx daaih gorngv, naaic gaax dauh m'jangc mienh naaic, O, doic, meih mingh hei maaiz mbiauz gengh se haiz kuv haic nyei. Meih maaiz yiem haaix nor dorngx naaic meih gorngv mbuox yie. A'hitv deix mingh gan ninh mbuo maaiz mbiauz buonv daaih uix nor. Dauh m'jangc mienh naaic ninh gorngv mbuox ninh nyei doic, Aav, naaic mbiauz dorn hnangv, meih fungc gorngv aengx oix lorz maaiz laeh, mv maaih haaix nyungc lorqc, mv benx haaix nyungc lorqc nor. Ninh nyei doic cingx daaih gorngv, Yie naaic se mbiauz dorn mv baac aeqv, mbiauz buonv longx haic oc. Yie njapv nyanc naaiv yie buatc mbiauz faix nyei hnangv, mv baac njapv duqv deix mbiauz-zing yaac nor deix hlo, njapv duqv deix mbiauz-jiex yaac nor deix hlo aac. Nyungc buonv naaic gengh longx haic oc, mbiauz buonv naaic longx haic nyei, yie oix lorz maaiz daaih ndau wuov nyei nyanc, oix maaiz daaih uix nor. Gorngv baac ninh nyei doic yietc nzuonx yaac lorqc. Ninh nyei auv cingx daaih nyau jienv ninh nyei nqox gorngv, Wuiv, meih naaic gengh nyaiv haic naaic. Zouv deix mbiauz se yaac m'daaih siev mv duqv ndaamv mbiauz hlo, ndaamv deix mbiauz dorn daaih naaiv nyanc hnangv. Yaac aengx ndaamv zuqc mbiauz m'zing jaa mbiauz jiex zorpc jienv, bun haaix nziaauc doic hiuv duqv nyei lorqc naaic. Gengh nyaiv haic aqv naaic, meih naaic se gengh njapv yaac njapv mv zuqc jauv. Njang hnoi hnangv nor deix nyaiv duqv buangh mienh, hnangv nor deix nyaiv duqv dorh hmien mingh bun mienh buatc nor. Hnangv naaic deix hiemx ninh nyei nqox. Diuh gouv naaic se gorngv taux mienh njapv mienh, siev mv duqv bun mienh, kungx nor douh nyanc mienh nyei gouv. Yie aengx gorngv diuh zuangx gamh ziex nyei gouv. Yietc gau naaic maaih norm laangz, maaih i huoqv mienh zuangx duqv gamh ziex hlo ndaauv, gam haic nyei. Maaic bun ndau laangz mienh haaix dauh zungv yaac oix maaiz ninh mbuo nyei. Dorh mingh maaic wuov ndiev hei mienh yaac oix longc, maaic duqv camv nyei, duqv zinh nyaanh camv daaih longc nyei. Maaih i hmuangv mienh ninh mbuo yiem jienv naaic norm laangz. Maaih hnoi ninh nyei auv cingx daaih nzuonx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox. Ninh nzuonx taux biauv buatc ninh nyei nqox bueix jienv wuov ndau biauv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox mv dungx bueix aqv. Mangc gaax ndau laangz mienh zuangx duqv gamh ziex maaic. Ninh mbuo maaic duqv zinh nyaanh camv haic nyei, maaih zinh maaih nyaanh longc. Mbuo naaiv se haiz ga'naanh haic nyei, mv maaih zinh nyaanh longc. Mangc gaax jiez sin daaih, jauv jienv yie mingh zuangx gamh ziex maaic oc. Yiem wuov ndau hnoi-hnoi yiem heh nziaauc hnangv, mv maaih zinh nyaanh longc. Oix maaiz deix baav haaix nyungc mv baac aeqv, kungx nor oix mingh gaav mienh nyei zinh hnangv. Mienh yaac mv nor deix zanc-zanc maaih zinh nyaanh bun mbuo gaav. Ninh nqox gorngv wuov naaic se zuangx nor se zuangx maah. Ninh auv gorngv wuov se, hnangv naaic meih jiez sin aqv, mangc gaax lorz ziangx ngiu porng daaih. Yie mingh maaiz ndau wuov nyei gamh ziex duih daaih mbuo dorh mingh zuangx. Ndau naaic mbuo yaac m'daaih maaih ziangx maaih jangv nyei. Zuangx duqv nzengc mbuo m'deix ndau nor se maaic daaih zungv daaih duqv zinh nyaanh camv nyei nor. Ninh auv cingx daaih gorngv nyungc ninh mingh maaiz naaic gamh ziex duih, maaiz ndau wuov nyei buonv daaih zuangx. Heuc ninh nyei nqox jiex wuov maengx laangz naaic, mingh naaic gaax maengx deix i huoqv naaic la'mbuo hnangv haaix nor deix zuangx, cingx daaih zuangx duqv gamh ziex hnangv naaic hlo, zuangx duqv gamh ziex hnangv naaic gaam nor. Ninh nqox gorngv, Aav, naaic fungc zuqc naaic laeh. Zuangx gamh ziex naaic mv maaih haaix naaiv norm longc jienv lorqc, yiem daaih haih zuangx, yiem daaih hiuv nyei hnangv nor. Gorngv baac aeqv, ninh yaac mv mingh yiem biauv zuov hnangv. Zuov gau mv lauh camv, ninh nyei auv yaac mingh maaiz duqv deix gamh ziex duih camv nyei dorh jienv nzuonx daaih. La'buo i hmuangv yaac dorh jienv mingh zuangx loh. Mingh taux wuov ndiev ndaamv-jauv naaic buangh zuqc ndau maaih dauh ong jiex jauv naaic ndau juangc laangz mienh hnangv. Dauh ong naaic gaax la'buo i hmuangv mingh haaix nor. La'buo i hmuangv yaac dau, gorngv se la'buo se mingh zuangx gamh ziex hnangv nor. Dauh ong gorngv, Wuov dorn aac, mbuo mingh zuangx gamh ziex nor naaic, mbuo yaac yietc liuz mv gaengh zuangx jiex. Mbuo jiex jangv mingh zuangx hnangv naaic, mbuo mv gaengh hiuv duqv hnangv haaix nor zuangx cingx daaih benx. Meih se mingh wuov maengx naaic gaax, wuov maengx wuov deix i huoqv mienh muoz wuov, la'buo yaac m'daaih zuangx lauh lorqc, zuangx duqv ziex hnyangx naaiv aqv. Hnangv haaix nor zuangx cingx daaih benx, hnangv haaix nor goux cingx daaih benx. Mbuo mbuox deix meih maah, njang hnoi meih zuangx jienv meih cingx daaih duqv gamh ziex daaih maaic. Mv zeiz a'deix meih zoux mv zuqc ninh nyei jauv nor, zuangx mv duqv gamh ziex hlo, zuangx mv duqv gamh ziex gaam. Hnangv naaic meih youc ndortv zinh nyaanh, youc ndortv ndau wuov nyei gong-buon, aqc duqv haic nyei nor. Dauh m'jangc dorn naaic ninh cingx daaih dau dauh ong, Ong aac, naaic zuangx gamh ziex hnangv mv maaih haaix nyungc nor jienv lorqc, yie hiuv nyei hnangv, yie haih zuangx nyei nor. Ninh daaih mv muangx mienh gorngv aqv. Dorh jienv ninh nyei auv mingh wuov ndiev ndeic mingh witv kuotv daaih zuangx. I hmuangv nor deix zuangx oc, zuangx gau zuangx nzengc ninh mbuo nyei ndau nyaac jangv nyei. Zoux gau gamh ziex cuotv daaih youc hlo hlang aqv. Mv baac aeqv, buatc gamh ziex jaiv jaeqc wuov, mv hnangv maengx laangz wuov deix nyei nor mouv. Ninh auv gorngv, Aav, naaic mbuo zuangx gau gamh ziex se buatc cuotv nyei lorqc, benx nyei lorqc, mv baac aeqv, gamh ziex faix haic, mv haih hlo, mv hnangv maengx laangz mienh nyei nor nzueic. Meih se mingh naaic gaax la'buo maah! Naaic gaax la'buo hnangv haaix nor zuangx, mbuo zuotc jienv zoux ninh cingx benx hnangv nor. Hnoi ninh nqox se gengh mingh mangc ninh nyei gamh ziex loh. Mangc ninh nyei gamh ziex cuotv daaih se gengh buatc nor deix jaiv jaeqc faix faix wuov hnangv. Ninh aengx mingh mangc maengx laangz mienh nyei, buatc maengx laangz mienh nyei hlo nyei, mouv hlang nzueic nyei, liemh maeng wuov. Ninh youc nyaiv mv mingh naaic wuov deix mienh. Ninh bingx jienv mingh muangx wuov deix mienh gorngv waac. Bingx jienv yiem ndau-biauv-hlen muangx maah. Haiz wuov deix i hmuangv mienh gorngv waac. Ninh nqox gorngv mbuox ninh auv, Mbuo nyei gamh ziex hlo hlang aqv. Meih oix zuqc hnoi-hnoi mingh cix jienv wuom oc. Mingh cix jienv wuom ninh cingx daaih njang hnoi gamh ziex cingx daaih maaih wuom, cingx daaih gaam, gamh ziex cingx daaih hlo ndaauv la'haaix nor. Ninh auv gorngv, Aa, naaic yie hiuv nyei lorqc. Mbuo goux duqv ziex hnyangx gamh ziex aqv. Meih mv zuqc gorngv mbuox yie nor camv nor. Ninh auv naaic se ninh daaih haih goux gamh ziex, haih cix wuom. Ndorm muonz oix zuqc mingh cix wuom nyei. Cix wuom naaic ndau ninh nyiemz, gamh ziex cingx daaih gaam. M'dauh m'jangc mienh ninh haiz liuz m'deix i hmuangv gorngv waac hnangv naaic, ninh nzuonx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, Ov, heuc ninh auv njongh zorqv ndau wuov nyei dorngh nzauv daaih, peux wuom camv nyei daaih, dorh mingh cix ninh mbuo nyei gamh ziex nor. Ninh auv gorngv wuov naaic fungc hnangv naaic zoux. Ninh nqox gorngv, Meih mv zuqc nzauh hei. Naaiv yie mbuo ong seix mbuox daaih. Wuov yie jangx gau ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei hnamv gau, ndongc haaix nyei lauh, cingx daaih hnamv cuotv daaih hnangv. Naaiv mbuo an jienv dorngh nzauv peux jienv wuom, naaiv mbuo cix jienv gamh ziex. Njang hnoi ndongc haaix mv baac gamh ziex gauh gaam ninh mbuo nyei maah nor. Nduov ninh nyei, gorngv mbuox ninh nyei auv hnangv naaic. Ninh mbuox ninh nyei auv se, Meih oix zuqc zoux nza'baengx jiem oc. Cin-maanc mv dungx cuotv ndau gorngv mbuox mienh oc. Mv zeiz aav dangh mienh hiuv duqv, mienh aengx gan jienv mbuo zoux hnangv naaic nor. Ninh auv gorngv, Ov, nyungc se longx aqv. Ninh mv mbuox haaix dauh nor. I hmuangv daaih peux duqv naaic dorngh nzauv wuom ndongc haaix nyei camv, dorh mingh cix la'buo nyei yietc nzong gamh ziex. Zungh zungh gamh ziex hnangv zungh zungh gamh ziex la'buo dorh mingh cix gormx nzengc mingh. Nzuonx daaih yo, ninh daaih hiuv duqv naaiv deix yiem biauv nziaauc henh hnangv. Duqv i buo hnoi ninh nyei auv cingx daaih mingh wuov ndiev ndeic naaic mingh mangc gamh ziex. Hoic aqv, naaic yietc nzong gamh ziex daaih buatc yaangh nzengc aqv. Mangc naaic gamh ziex gorn naaiv gengh se nziouv nyei nziouv, gaeng nyei gaeng. Yiem naaic ngaatc gamh ziex gorn, ngaatc gamh ziex nzungh daaih ngaatc waaic nzengc aqv. Yietc nzong gamh ziex daaih nguaih nguaih yaangh hnangv. Mv benx aqv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox. Nzuonx taux biauv daaih mbuox ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox ganh mingh mangc gaax gamh ziex naaic. Ninh nqox hnangv nor deix zoux dorh naaic dorngh nzauv wuom mingh cix jienv. Ih zanc nziouv nyei nziouv, gaeng nyei gaeng nor deix camv. Ngaatc gamh ziex waaic nzengc aqv, mv benx aqv nor. Ninh nqox cingx daaih gan jienv mingh mangc, o, hoic aqv, mv nzunc siangx yietc nzong gamh ziex waaic nzengc aqv, mv duqv siou aqv. Diuh gouv naaic se gorngv taux haaix nyungc aeqv, mbuo oix zuqc muangx mienh nyei waac, oix zuqc naaic mienh nyei. Gan jienv ganh nyei hnyouv zoux nor se benx nor yaac maaih benx nyei, mv benx nor se maaih waaic nor. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Mbuo naaic mienh nor se haaix nyungc mienh zoux ndaangc naaic mbuo naaic mienh, zoux gan jienv mienh nor ninh se gauh maaih benx nyei camv hnangv nor. Mv diuh naaiv se gorngv taux zunc auv nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, maaih norm laangz maaih i hmuangv mienh. Ninh nyei nqox naaic se jienh cin nyei, ndorm muonz i hmuangv yaac ndongc haaix nyei horh nor, auv yaac zoux haaix nyungc, nqox yaac zoux haaix nyungc nor, deix hnamv doic tengx jienv doic hnangv. Ninh nqox naaic se hnamv auv nyei lorqc. Ninh auv gorngv haaix nyungc ninh yaac muangx jienv nyei, gan jienv ninh nyei auv nyei hnyouv. Zoux haaix nyungc hlo faix naaic ninh yaac m'daaih naaic jienv ninh auv nyei waac, naaic jienv ninh auv nyei eix, lomh nzoih caangh laangh jienv cingx daaih zoux hnangv. Zoux gau ndau-laangz mienh naaic la'buo se gorngv, O, dauh mienh jangc mienh naaic zoux mv duqv ziouh. Haaix nyungc zungv zuqc muangx auv nyei waac hnangv nor. Maaih hnoi dauh mienh jangc mienh naaic se ninh mingh jauv ninh nyei doic nziaauc hopv wuom. I dauh yiem wuov gorngv waac. Ninh nyei haaix nziaauc doic cingx daaih gorngv dauh mienh jangc mienh, Mbuo zoux m'jangc mienh naaiv gengh se gorngv waac oix zuqc gorngv duqv bun mienh sieqv mienh muangx deix. Mienh ndau-laangz mienh haaix dauh zungv gorngv meih, meih naaic ziangh daaih se gorngv waac mienh sieqv mienh mv muangx, meih gamh nziex auv haic nor. Mbuo zoux mienh jangc mienh se gengh se oix zuqc benx mienh jangc mienh. Mbuo gorngv hnangv haaix nor auv oix zuqc muangx hnangv haaix nor. Mbuo gorngv faaux auv zuqc faaux, gorngv njiec auv zuqc njiec. Mbuo zoux mienh jangc mienh naaiv mbuo mv dungx gamh nziex auv. Ndau-laangz mienh haaix dauh zungv gorngv meih gamh nziex auv hnangv naaic gengh mv benx. Mienh gorngv se njaaux gu'nguaaz naaiv, faix fiuv nyei mbuo zuqc daaih njaaux jienv daaih aqv, cingx daaih njaaux duqv gu'nguaaz muangx. Mbuo nyei auv yaac m'daaih dungx wuov hnangv lorqc. Auv cingx jang daaih taux daaih gan mbuo yiem jienv naaic mbuo m'daaih njaaux jienv daaih aqv. Auv cingx daaih gamh nziex, auv cingx daaih muangx mbuo nor. Ei, muangx ninh nyei doic gorngv ninh, ninh hnamv hnamv ninh haiz jangx gengh zeiz nyei nor. Yiem naaic se ninh nzuonx daaih biauv aeqv, ninh yaac m'daaih ei jienv ninh doic nyei waac gorngv. Ninh hnamv gorngv haaix nyungc ninh auv oix zuqc muangx ninh. Gorngv haaix nyungc se ninh auv oix zuqc gamh nziex ninh nor. Maaih hnoi i hmuangv mingh zoux gau gong, ninh auv naaic buatc ninh nyei nqox zoux gau gong kouv, ninh auv cingx gorngv nyungc, heuc ninh nyei nqox hitv dangh konx, hitv dangh maaih maanc daaih zoux nor. Ninh nqox cingx daaih katv jiez sin daaih, hitv haaix nyungc hitv laeh zoux zoux mv hingh, ganh longc qaqv zoux hnangv nor. Ninh auv gorngv wuov, Meih mienh jangc mienh aac, ih hnoi meih fungc naaiv deix ga'qiex nor beqv haic, daaih hiemx yie nyei nor. Ndaangc wuov se mv haiz ninh nqox haih hiemx jiex ninh, hnoi yaac haiz ninh nqox hnangv naaiv deix katv ninh. Ninh gorngv nyei heuc ninh nqox zuov dangh, ninh mingh dox yienh wuom daaih bun ninh nyei nqox hopv jaiv nqaatv nor. O, gorngv baac ninh mingh cie duqv yienh wuom boh jienv daaih bun ninh nyei nqox hopv. Ninh nqox boh jienv hopv maeqv, o, aav lamh deix hopv maeqv mangc njiec gu'nyuoz yienh ndoqv naaic. Yie maaih aqc haaix naaiv huaatv jieqv nyei ngau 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 wuov. Ninh zuqc nyau jienv ninh auv hiemx aqv. Nqemh ninh auv zoux haaix nyungc mv zoux longx. Ciev wuom daaih bun ninh hopv maiv yaac gu'nyuoz yienh maaih jienv gaeng nyei. Ngau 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 naaic zuov dorh daaih bun ninh hopv. Nqemh ninh auv mv benx mienh nor daaih hiemx ninh auv aqv. Ninh auv gorngv wuov naaic yie mv zeiz baac i lorqc. Naaic wuov nzie mbuo zouv wuom daaih an jienv wuov ndau lauh, naaic gaeng nyorng bieqc mv bei mv baac naaic yie mv zeiz baac i lorqc. Buatc hopv mv benx nor mbuo douc guangc mingh mbuo daaih ganh zorqv da'nyeic deix daaih hopv hnangv nor. Ninh nqox daaih mv muangx daaih nor deix nyau jienv ninh auv hiemx, nqemh ninh auv baac i hnangv. Zoux haaix nyungc daaih huon zoux nor. Ninh auv gorngv mv zeiz baac i lorqc, gengh se gengh naaic, ndau wuov ninh zuqc yaac mv hiuv. Aav, haaix dauh cuotv maaih caqv nyei hnangv. Ninh nyei nqox aeqv, mbuo hiaangx mingh mangc gauh ngongh, bungx gauh ngongh wuov jiex lomc. Gauh yietc bang ngongh dingx laaih zuqc lorz mv buatc mi'aqv. Ziangh zuqc wuov ndortv yietc bang ngongh hnangv naaic mv baac ninh auv zuqc yaac mv hiemx ninh nyei nqox. Ninh nqox mingh guaix ndiangx yaac mv mangc ga'ndiev, guaix ndiangx mbaang ngatv mborqv yietc baang aapv daic nzengc mi'aqv. Ninh auv zungv hiemx ninh nqox maah nor hnangv naaic gorngv mbuox ninh nyei nqox. Ninh nqox cingx daaih aengx qiex jiez loh. Nqemh ninh auv se mangc mv faaux ninh, haaix nyungc mv muangx ninh, aengx daux daaih hiemx ninh, daux daaih gorngv ninh hnangv nor. Heuc ninh nyei auv naaic se mv muangx ninh nor, gorngv waac se mangc faix ninh haic. Heuc ninh auv oix mingh haaix ndau mingh aqv, ninh mv liouh aqv nor. Gorngv mv baac ninh gorngv beqv nyei, gorngv doqc nyei hiemx ninh nyei auv. Ninh auv se daaih nyiemv jienv loh, nyiemv jienv gan jauv mingh. Mv zuqc siangx ninh zoux gau gong haiz kuonx nyei. Zueiz ndau hitv hitv gau kuonx, buonv yienv wuom daaih haiz jangv nqaatv nyei. Buonv yienv wuom daaih mangc mangc longx deix gaax nor. O, mangc longx naaic se mv zeiz haaix nyungc gaeng maah. Naaic zaah normh naaic mbuo zouv lauh daaih ninh ndau wuov nyei nyauv nyauc ngauv ngau wuov, mangc hnangv yietc norm gaeng hnangv, mv baac mv zeiz gaeng. Naaic se yietc kuaaiv zaah normh, zaah normh lunx wuov, ninh njutc daaih benx hnangv naaic hnangv. Ninh cingx daaih zorqv cuotv daaih mangc, o, kuaai daaih mangc se gengh zeiz yietc kuaaiv zaah normh hnangv. Ninh hnamv daaih mv nzunc siangx naaiv ninh zuqc dorngc ninh nyei auv nyei loh. Haiz korv-lienh nyei, hnyouv mun nyei, cingx daaih hungx jienv gan jauv zunc ninh nyei auv maah. Oix zuqc taux zaaic ninh nyei auv, heuc ninh nyei auv nzuonx nor. Yiem mv nzunc siangx daaih mienh jangc mienh se mv gamh muangx wuov ndau laangz mienh nyei waac. Ninh cingx daaih hnamv daaih, naaiv i hmuangv mienh ziangh hnangv haaix norm daaih gan jienv mbuo nyei hnyouv ziangh hnangv lorqc. Mv baac hmuangv doic oix zuqc horh nor. Mbuo muangx ndau laangz mienh naaic se haih gauh waaic mbuo nyei seix zaangc nyei, haih gauh mbuo nyei hmuangv doic mv horh kix nyei. O, jiex yietc liuz yiem mv siangx naaiv, daaih mv gamh muangx haaix dauh aqv. Oix zuqc muangx longx i hmuangv, m'dauh oix zuqc horh nor hnangv ndaangc wuov hnangv nor. Mv diuh gouv naaiv aengx gorngv nzengc mbuo naaiv. Yie aengx gorngv diuh taux naaiv domh jien mv baac hnyouv hlo hnyouv mv zingx nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung maaih dauh domh jien gunv njiec norm deic-bung. Dauh domh jien naaic se ninh nyei hnyouv hlo haic, hnyouv youc nor deix njaapv. Mv baac aeqv, haaix nyungc zungv oix hnamv longc nzueic nyei, haaix nyungc zungv hnamv oix longc gauh benx mienh, gauh hlang mienh hnangv. Maaih hnoi dauh domh jien naaic, ninh maaih dauh haaz nziaauc doic yiem wuov jiex domh deic-bung daaih naaic, daaih ninh nyei biauv naaic nziaauc. Ninh haiz gorngv ninh nyei haaz nziaauc doic naaic daaih lamh taux ninh nyei biauv aqv nor, ninh cingx daaih bun ninh nyei nouh gauv mingh mbenc nyanc mbenc hopv. Ninh heuc ninh nyei nouh gauv naaic se ninh nyei doic naaic se yiem go nyei daaih mv baac aeqv, benx mienh haic nyei mienh oc. Mbuox ninh nyei nouh gauv naaic se mbenc nyanc mbenc hopv oix zuqc mbenc longx nyei. Maaih haaix nyungc kuv daaih yietv wuov, zorqv cuotv nzengc daaih nyanc nor. Ninh nyei nouh gauv daaih muangx jienv ninh nyei waac mbenc ndongc haaix nyei longx oc. Mbenc gau se dauh ninh nyei haaz nziaauc doic naaic zungv yaac daaih zoux domh jien mv baac yiem wuov jiex domh deic-bung. M'jiex domh deic-bung dauh doic naaic se daaih gau mv lauh camv yietc taux aqv. Daaih taux naaic se dauh domh jien biauv-ziouv naaic, ninh zipv ninh nyei doic bieqc biauv daaih. M'dauh doic yiem jiex domh deic-bung naaic ninh daaih, nor deic-bung naaic se duqv lauh ninh mv daaih aqv. Ninh hiuv duqv ninh nyei doic yiem naaic gunv jienv nor deic-bung. Ninh yaac bieqc daaih yaac bieqc samx nor deic-bung mangc mienh maanh. Ninh mangc daaih yie nor deic-bung naaic duqv ziex hnyangx ninh mv daaih aqv. Mv baac aeqv, mienh maanh se yaac m'daaih mv maaih haaix dauh butv zoih nyei. Haaix dauh mv baac daaih hnangv ndaangc wuov nor jomc hnangv. Ninh daaih hiuv duqv m'dauh domh jien yiem nor, m'dauh biauv-ziouv m'dauh domh jien naaic hnyouv mv zingx. Haaix nyungc se kungx mv hnamv oix maan jienv mienh maanh nyei, mienh maanh cingx daaih mv haih butv zoih. Ninh taux naaic se m'dauh biauv-ziouv naaic zipv ninh bieqc biauv mingh hopv wuom. I dauh yiem naaic gorngv waac. M'dauh biauv-ziouv naaic ninh cingx daaih gorngv, O, meih daaih jauv go, taux naaiv se maanc yiem naaiv nziaauc hopv wuom nyanc hnaangx. yiem naaiv nziaauc camv hnoi deix nor. Ninh ciev wuom bun ninh nyei jiex domh nza'bung daaih wuov dauh doic wuov hopv. Ninh ndoqv njiec ninh mingh mangc, buatc ninh nyei doic yaac m'daaih aengx dapc laengc hei hnangv jienv ninh nyei nor. Ninh cingx daaih jangx zuqc, o, ndaangc wuov se ninh mingh maaiz duqv laengc hei. Laengc hei naaic se wuov dauh biauv-ziouv maaic bun ninh naaic, dauh biauv-ziouv gorngv naaic se, m'hoc ga'naaiv hei naaic yaac mv maaih camv zoqc nyei hnangv. Maaic bun ninh se mbuo gorngv benx mienh nyei mienh, butv zoih nyei mienh cingx daaih maaiz duqv m'hoc hei dapc hnangv nor. Naaic dauh domh jien naaic ninh haiz ninh nyei doic daaih jauv ninh nziaauc naaic se haaix nyungc lui-houx longx daaih yietv naaiv hoc ninh zorqv daaih zuqv, hei nzueic daaih yietv naaiv ninh zorqv daaih dapc aqv. Ninh hnamv oix zoux ninh nyei gauh hlang gauh nzueic, gauh maaih gauh benx ninh nyei doic aqv hoc. Mv hiuv duqv ninh nyei doic yaac m'daaih aengx dapc jienv hei, m'daaih hnangv jienv ninh wuov laengc nor, doix jienv ninh wuov laengc hnangv. Ninh cingx daaih gorngv, O, naaic doic meih zungv maaiz duqv mv hoc hei. Yie maaiz wuov se biauv-ziouv gorngv mbuox yie naaiv hoc hei naaiv yaac mv maaih mbu'ziex nor camv. Liuz mbuo maaic bun yie ganh hnangv nor maah, meih zungv maaiz duqv nyei waac nor. Ninh nyei doic cingx daaih hiuv duqv aqv, dauh mienh naaic, ninh hnamv oix haaix nyungc zungv zoux gauh hlang mienh. Mv siangx naaiv ninh cingx daaih gorngv nduov ninh nyei dauh biauv-ziouv doic, wuov jiex wuov dauh domh deic-bung wuov dauh domh jien ninh gorngv, Zeiz nyei, yie zungv maaih laengc mv hoc hei aqv. O, yie maaiz mv laengc hei naaiv se gengh jaaix haic nyei. Yie maaiz liuz hietc kuaaiv nyaanh naaiv gengh jaaix gau aqv nor. M'daaih biauv-ziouv cingx daaih gorngv, Viv, meih maaiz hietc kuaaiv hnangv, nyungc se gengh haiz zuqc wuov dauh biauv-ziouv nduov yie nyei aqv. Qiex jiez haic aqv, yie maaiz liuz 16 kuaaiv, mv duqv nyungc oix zuqc bun ninh nyei hungh baeng mingh heuc m'jiex daaih biauv-ziouv daaih buangh ninh. Ninh zorqv daaih ninh mangc gaax baatc fai se heuc wuov dauh oix zuqc mbiev ninh, mbiev nyaanh hnangv nqemh wuov dauh maaic duqv ninh bun ninh jaaix haic nyei nor. Gorngv baac ninh nyei nouh gauv naaic, hungh baeng naaic yaac mingh aqv. Maaih jiex wuov domh deic-bung wuov dauh domh jien cingx daaih gorngv, O, meih fu nor huaang laeh, meih mv muangx yie gorngv nzengc mingh. Yie maaiz hietc kuaaiv naaiv se yietc jieqv hnangv. I jieqv naaic daaih 16 kuaaiv nyei nor. Gauh daaih biauv-ziouv domh jien naaic ninh daaih, O, hnangv naaiv nyungc ninh gengh se laaic dorngc wuov dauh nyei aqv nor. Daaih mv benx lamh nyei yiem naaic gorngv, nza'baengx morngh morngx wuov hnangv. Mv lauh camv aeqv, ninh nyei hungh baeng yietc dorh jienv wuov jiex maaic hei wuov dauh mienh, biauv-ziouv wuov daaih taux naaic daaih. M'dauh maaic hei daaih ceix daaih gorngv wuov naaic gaax la'buo heuc ninh daaih caux naaiv nor. M'daaih biauv-ziouv dauh domh jien naaic ceix daaih gorngv, Mv maaih haaix nyungc lorqc, yie se laengz zingh haic nyei, meih zoux duqv hei daaih bun yie dapc jienv youc horqc haic nyei, youc nzueic haic nyei hnangv. Heuc meih daaih gorngv mbuox meih laengz zingh meih hnangv nor. O, wuov jiex domh nza'bung wuov dauh domh jien wuov, ninh haiz ninh nyei dauh biauv-ziouv doic naaic, heuc mv benx, youc njapv haic nyei butv zoih mv baac zoux duqv biauv nor hlo nor jangv, haaix nyungc youc maaih camv mv baac aeqv, njapv haic. Ninh cingx daaih baeqc yie gorngv mbuox wuov dauh maaic hei wuov, Aa, naaic ninh buatc meih zoux duqv hei nzueic haic bun meih dapc. Ninh laengz zingh haic, ninh heuc meih daaih naaiv, ninh aengx bun 6 kuaaiv nyaanh meih aeqv, bun 6 kuaaiv nyaanh meih laengz zingh aeqv nor. O, gauh wuov dauh biauv-ziouv wuov daaih mv haih fungc naaiv deix zoux aqv. M'daaih aa, m'daaih aengx zuqc zorqv 6 kuaaiv nyaanh daaih bun jienv dauh maaic hei dauh, maaic hei dauh dorh jienv nzuonx mingh. Wuov jiex domh deic-bung wuov dauh domh jien wuov ninh cingx daaih gorngv ninh nyei doic, Yie, meih naaic se gengh haih siou zinh haih siou nyaanh haic, haih korv-fiqv nyaanh zinh haic. Mv baac aeqv, meih haih hnamv mienh maanh, haih tengx mienh maanh haih korv-fiqv zinh nyaanh, haih tengx mienh maanh siou zinh nyaanh, haih tengx mienh maanh zorc duqv zinh nyaanh camv nor, mienh maanh butv zoih nor, nyungc se gengh weih longx haic maah nor. Diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv. Mbuo zatv deix mbuoqc ndoqv an jienv naaiv oc. Laengz zingh mbuo camv, mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn.